1197 wuov pin sou naaiv ganh fiev daaih. Naaiv se E^saa^ken biux mengh waac. Naaiv, mv deix naaiv yietc zungv naaiv biux mengh waac oc. Naaiv mbuo an daaih benx wuov waac-gorn naaiv. Douc waac mienh E^saa^ken zuqc caangv mingh yiem Mbaa^mbi^lon ndaangc, Ye^lu^saa^lem Mbaang, yiem Ziouv, yiem Yesu maiv gaengh cuotv seix 586 hnyangx wuov hnyangx. Nqa'haav E^saa^ken corc yiem Mbaa^mbi^lon ziex hnyangx, ninh douc waac bun zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon nyei mienh caux yiem jienv Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx. E^saa^ken Sou bun nqoi zoux juqv ginc. Da'yietv ginc gorngv Tin-Hungh heuc E^saa^ken zoux douc waac mienh. Da'nyeic ginc gorngv donv baeqc fingx weic zuqc Tin-Hungh oix dingc zuiz, yaac gorngv Ye^lu^saa^lem oix zuqc mbaang, zuqc mietc. Da'faam ginc gorngv Tin-Hungh oix dingc dongh zeix ninh nyei baeqc fingx, dorh ninh nyei baeqc fingx dorngc jauv wuov deix guoqv nyei zuiz. Da'feix ginc gorngv Ye^lu^saa^lem zuqc mbaang liuz, orn baeqc fingx nyei hnyouv nyei waac, yaac gorngv nqa'haav hingv mienh aengx oix duqv longx. Da'hmz ginc douc Tin-Hungh nyei waac gorngv da'luoqc ginc gorngv aengx liepc jiez zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux guoqv. E^saa^ken maaih sienx fim wuonv nyei hnyouv hnamv duqv ndo nyei go nyei. Maaih deix jauv ninh buatc benx lorz yaangh nyei sic, maaih deix ninh zoux nyungc zeiv, zoux jangx-hoc biux mengh ninh oix mienh hiuv nyei jauv. E^saa^ken gorngv duqv jienv nyei mienh nyei hnyouv oix zuqc fingv jiez daaih siang nyei. Gorqv-mienh yaac oix zuqc weic gorqv-mienh ganh nyei zuiz ndaam-dorng. E^saa^ken zunh gorngv ninh maaih lamh hnamv liemh guoqv liemh mienh oix fingv jiez daaih siang nyei. Ninh ganh maiv daan zoux douc waac mienh, ninh yaac zoux sai mienh ziouc maaih hnyouv lengc jeiv nyei hnamv taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux cing-nzengc nyei jauv. Sou gorngv da'yietv zaang, da'yietv yiemc, da'faam zaang 27 yiemc, Tin-Hungh paaiv E^saa^ken. Da'feix zaang da'yietv yiemc taux 24 zaang 27 yiemc, douc waac gorngv Ye^lu^saa^lem oix zuqc kouv. 25 zaang da'yietv yiemc taux 32 zaang, wuov 32 yiemc, Tin-Hungh dingc ziex norm guoqv nyei zuiz. 30 zaang da'yietv yiemc caux 37 zaang 28 yiemc. Tin-Hungh caux ninh nyei baeqc fingx laengz waac. 38 zaang da'yietv yiemc caux 39 zaang 29 yiemc. Douc waac gorngv gukc 40 zaang da'yietv yiemc taux 48 zaang 35 yiemc. Lorqc yaangh nqa'haav hingv oix maaih wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux deic-bung. Naaiv se porv mengh waac oc. Deix naaiv.